Assalamualaikum dan apa khabar semua? Saya harap semua sihat. Nampakkan hari ni penampilan saya berbeza sikit sebab saya pakai topi half cap ni. Nak tahu kenapa? Sebab ini adalah saya punya topi yang saya biasa pakai ketika saya train saya punya klien lah, ataupun ketika saya workout, exercise, running dan sebagainya. Topik kita pada hari ini, pada video kali ini, saya akan bercakap tentang productivity juga, tapi dalam konteks exercise, fitness. So that is why saya dapatkan mood untuk fitness, saya pakai topi ni dan insyaAllah video kali ini kita akan bercerita tentang 5 step untuk kita practice ketika kita nak workout. So daripada awal kita masuk gym ataupun daripada awal kita start kita punya exercise dan sampailah ke hujung untuk kita pastikan bahawa kita punya workout itu, kita punya run ke whatever we are doing actively menjadi sangat produktif dan anda akan dapat result yang anda idam-idamkan lah. Badan yang sihat, gorgeous, perut yang tidak terlalu menggelebi dan sebagainya. Yang penting orang kata ingat kita punya motto, badan sihat, otak cerdas. Okay, selamat menonton. Baik guys, saya nak cerita sikit lah tentang bagaimana saya boleh berminat dengan fitness ini. Just so you know that saya biomedical engineer by training. Saya ambil degree biomedical engineering. Saya punya masters dalam bidang computational biomechanics. Saya belajar tentang wrist joint dan ketika saya buat PhD di UK, saya punya bidang computational mechanobiology. So biomechanics, mechanobiology dan exercise ni memang sangat dekat dengan saya. Last time ketika saya balik pada UK, memang saya berhajat untuk saya betul-betul practice hands on depan manusia instead of depan komputer untuk saya buat modeling. So lepas saya buat computational modeling dan saya rasa macam I need to practice, tengok depan-depan bagaimana manusia itu get the benefits from the knowledge of biomechanics kan. So saya ambil certificate daripada Fit Malaysia. So I am a certified fitness instructor by the way. So and since then 2017 saya dah banyak lah saya train klien ketika habis waktu bekerja dalam pukul 5.30 pukul 6 macam tu masuk gym, dan kadang-kadang pagi juga sebelum kita start bekerja saya train klien untuk saya dapatkan hands-on experience untuk saya betul-betul embody the knowledge of biomechanics and mechanobiology. Itu adalah the main reason why saya practice. Dan at the same time juga saya balik ke UK, saya tahu cabaran di Malaysia ini untuk practice healthy lifestyle tu kita kurang berjalan di Malaysia kan, bandingkan dengan UK memang banyak berjalan. So kita by default kita akan always keep fit, tapi di Malaysia ni kita tahu kita banyak stuck dalam traffic jam, kita drive, itu satu. Yang kedua, makanan kita sangat heaven ya, dengan gula yang banyak, minyak yang banyak. Saya rasa like no, this is very dangerous Nazri. So nak tak nak saya create this high perceived urgency ataupun importance. Saya ambil CJ, saya train saya punya client, dan by training my client, my motto is like I lead by example. Saya kena fit untuk saya fitkan saya punya klien. Alhamdulillah since 2017 sampai sekarang saya manage to maintain and stay consistent. Itu adalah the main reason why saya involved dalam bidang inilah. Alright guys, step yang pertama adalah kita panggil warm up. Kita tahu ramai masa kita zaman sekolah dulu, cikgu pun cakap ketika subjek apa PJK okay, warm up dulu, lepas tu kita buat stretching sebagainya. Yes, betul, warm up ini sangat penting. Kenapa? Of course lah, berdasarkan nama kita nak pastikan badan kita dah panas dulu. Bila dah panas, kita dah selonggar sikit. Tapi dalam konteks biologi, bila kita dah warm up ni, kita somewhat activate kita punya nerve dan connection antara nerve saraf kita dengan kita punya muscles, dan muscles ni membantu kita punya mobility ketika kita buat exercise lah. Muscles ni attach antara bones dengan bones, tulang dengan tulang, dan penting juga untuk kita warm up kita punya jantung at the same time. Bila kita warm up tu, kalau boleh kita dah masuk dekat in between zone 1 dan zone 2 kita punya heart rate. Okay, heart rate kita ada 5 zone sebenarnya. Kita ada moderate activity, weight control, kita ada aerobic, anaerobic, dan kita ada VO2 max. VO2 max tu adalah maximum effort lah. Kalau anda tengok anda punya smartwatch pun dia ada check kan, dia ada bagi tahu bila kita dah sampai, sebagai contoh in my case masuk 170 beats per minute, dia terus ada label VO2 max, right? So kita dah masuk dalam zone 5. So untuk kita warm up, kita cukup zone 1, zone 2. Ini ikut umur Kalau nak tahu anda punya maximum heart rate, anda boleh guna formula ini, 220 tolak umur anda. Sebagai contoh, saya 220 tolak 25. So saya punya maximum heart rate saya 195 beats per minute. Jangan percaya sangat 25 tu ya. Yep. So bila kita tahu kita punya maximum heart rate, dan pada that maximum heart rate tu lah kita boleh divide into 5 zone of kita punya heart rate. So untuk warm up, zone 1, zone 2 cantik. So untuk umur dalam 20 lebih, 30 lebih macam tu, anda punya zone dalam 100 ke 120, 125 macam tu, dan warm up dalam masa 5 minit cukup. Anda punya badan dah start panas. Dan cara nak warm up, saya cadangkan biasanya kita, kalau saya start treadmill, lari atas treadmill lah. Tapi saya cadangkan untuk rakan-rakan yang mungkin ada masalah dekat joints anda, dekat lutut anda dan sebagainya, saya cadangkan anda boleh buat cycling, kurangkan pressure pada anda punya joints, especially lutut ataupun anda punya hip, anda punya peha. So cycling itu bagus untuk anda warm up. So long anda punya heart rate boleh naik, cantik. Ataupun anda buat dancing sikit dan sebagainya kan, it's fine. Alright, itu yang pertama. Alright guys, step yang kedua so kita panggil dynamic stretching. Dynamic stretching maksudnya kita secara dynamic kita buat regangan inilah. Sebagai contoh untuk shoulder, anda boleh buat macam ni, 1, 2, macam ayam lah pula kan, ataupun kita buat macam ni, 1, 2, 3, 4. Let's say anda punya exercise pada hari itu, anda ada design untuk buat bahagian shoulder, anda boleh buat this kind of like dynamic stretching lah. Kenapa dynamic stretching ini penting? Ini sangat penting untuk saya highlight adalah untuk memastikan anda dapat
full range of motion ketika anda exercise. Penting masa saya belajar PhD dalam bidang mechanobiology, saya punya research on healing process. So dalam healing process tu kami buat investigation tentang macam mana collagen fiber tu dalam otot kita, dia ada collagen fiber tu macam ni lah, macam jari kita macam like hairy macam ni. So bila kita buat stretching, dia akan memastikan collagen fiber ni boleh glide, ya, dia boleh glide untuk memastikan dia activated dan pergerakan otot kita boleh sampai full range of motion untuk memastikan kita punya exercise kita lebih produktif in terms of getting rid of unnecessary fat sebagai contoh, dan memastikan kita punya micro rupture untuk kita pastikan pertumbuhan otot yang baru itu berlaku dengan lebih efisien dan produktif. That's why kita buat dynamic stretching untuk memastikan this full range of motion mampu dicapai ketika kita buat the real exercise. Okay? Alright guys, sebelum saya terlupa, untuk dynamic stretching juga anda kena pastikan bahawa anda buat dynamic stretching ini jangan terlalu lama, sebab kita nak pastikan badan kita still maintain panas ataupun still warm up, right? Dan kalau lama kita takut kita hari kita jatuh. Oh by the way, saya perlu highlight juga di sini bahawa bila hari anda jatuh, sebenarnya itu satu petanda yang bagus. Sebagai contoh, dalam masa 1 minit anda punya heart rate jatuh sebanyak more than 10 beats per minute. Sebagai contoh, ketika anda warm up, anda punya heart rate 120, dan bila anda stop, right, anda stop dalam masa 1 minit selepas anda berhenti, anda punya heart rate jatuh ke 105 beats per minute. Itu petanda yang bagus. Itu menunjukkan bahawa anda punya jantung somewhat sihat dan still flexible ataupun anjal. Tapi kalau anda punya heart rate jatuh sangat lambat, less than 10 beats per minute, sebagai contoh 120 tiba jatuh ke 115 dalam 1 minit, itu petanda anda punya jantung itu ada sedikit masalah, dan saya cadangkan anda go check, jumpa medical doctor untuk anda buat further investigation. Alright, baik. Step yang ketiga ini adalah di mana kita buat kita punya real exercise lah. Kalau contoh saya bagi tadi, kita buat shoulder kan. So this is the time kita buat kita punya shoulder press lah, kita buat kita punya nak besarkan kita punya bahagian middle deltoid, kita punya frontal deltoid, back deltoid dan sebagainya. This is the time kita buat all those exercises lah, regime dan sebagainya, beberapa sets dan beberapa reps. Dan saya nak highlight dalam video ini berkenaan dengan the best heart rate for you untuk dapatkan that ideal movement ataupun impact ketika anda buat the main exercise. Adalah zone yang cantik adalah zone 3 ataupun zone 4. Kalau anda dalam konteks anda nak somewhat jadikan lean anda punya muscle, saya cadangkan zone 4 lah. Zone 4 tu tinggi sikit untuk umur yang 20 lebih, 30 lebih. Zone 4 tu dalam 130, 140 ataupun selebih sikit 150 beats per minute. Saya cadangkan HIIT, High Intensity Interval Training. So anda boleh pakai music Tabata sebagai contoh untuk anda buat back to back exercise dalam masa 4 minit dengan ada rest sebanyak 10 saat saja in between sets. So anda buat benda ni, insyaAllah anda akan dapat muscle yang lean. Tapi kalau anda dalam konteks hypertrophy ataupun anda tengah bulk up muscle anda, rest yang panjang sikit tapi anda punya set yang tinggi lah. Nak tahu apa beza reps dengan sets? Okay, sets itu the complete exercise itu kita panggil set lah. Tapi repetition berapa banyak, kalau kita angkat dumbbell berapa banyak repetition yang macam ni, kita panggil tu reps. Contoh, kalau anda nak lose weight sikit, kita banyakkan repetition tapi with a lighter weight. Tapi kalau anda nak bulk up muscle, anda ambil yang berat sikit tapi dalam 8 reps sahaja. Right, itu main workout lah. Detail saya akan cerita dalam video yang lain, sebab main workout ni ada sangat banyak informasi yang kami perlu share dengan anda semua, tapi tak cukup dalam video ini. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, step yang kelima adalah kita panggil static stretching. Saya ada mention awal tadi kan, kita bawa static stretching hujung. So macam mana nak static stretching tu? Basically kita secara static lah kita stretchkan, contoh kita punya bahu, kita stretch macam ni, kita stretch and hold selama 10 seconds ataupun 20 seconds. Just hold this way, dan at the same time anda punya, orang kata, heart rate dah boleh start jatuh lah, kita somewhat cooling down. This is cooling down phase. Dan kenapa penting kita buat static stretching ini? Ini sangat penting kebanyakan kita kadang-kadang kita lepas workout kita just biar macam tu saja, kita tak buat static stretching, dan ini akan menyebabkan kita punya muscle jadi sangat less flexible. So pentingnya static stretching ini, dia akan jadikan kita punya muscles, otot kita itu lebih flexible. Sebab bila kita buat static stretching macam ni, kita punya muscle filaments tu somewhat kita bagi tahu dekat dia, okay, this is the maximum full range of motion, right? So static stretching dia pastikan kita jaga kita punya flexibility dan range of motion. So bila kita buat macam ni, kita bagi tahu dekat cells dalam otot kita itu bahawa this is the right length of the muscles untuk kita sembuh selepas sesi workout. Selepas sesi workout, kita akan berlakunya proses healing ataupun penyembuhan. Dan bila kita bagi tahu dekat sel kita, this is the right length, the right panjang, so somewhat dia dah tahu, okay, so cells will be like, okay, thank you very much Nazri, now I know this is the length that I should protect while helping the muscle to recover. So penting sangat static stretching ini, not just about kita punya otot tapi kita punya jantung juga. So that is why bila kita buat cooling down, kita kena ada buat breathing exercise juga, ada breathe in, breathe out, sebab kita punya jantung pun otot juga. Mungkin ni kena check balik, kebanyakan
in case yang berlakunya sudden heart attack dan sebagainya, mungkin tak buat the right breathing technique ataupun cooling down static stretching ini. By the way, cooling down breathing itu adalah step yang kelima saya dah terus cross. So breathing tu anda kena boleh combine dengan static stretching lah. Bila anda buat static stretching ini, anda at the same time anda buat breathing, inhale, exhale, untuk pastikan anda punya otot dekat jantung itu pun somewhat flexible dan kita boleh preserve dia punya range of motion untuk bagi dia still pumping efficiently. Yang penting sangat anda tahu the right way to breathe in, breathe out untuk kita pastikan jantung kita sihat walafiat lah. Alright, dan saya boleh cadangkan juga, saya pun recently practice yoga. Yoga pun ada beberapa parts yang dia statically stretch kita punya body, kita punya joints dan kita punya muscle. So kalau anda dapat practice yoga pun cantik, sebab yoga pun dia jaga kita punya breathing technique dengan dia punya affirmation dan sebagainya, very beautiful. I would recommend that. So boleh practice yoga sebagai kita punya static stretching lah. Alright, cool. So bila anda amalkan ini ikut flow step by step dalam masa 40 minit 1 jam, insyaAllah anda punya joints akan terpelihara, anda punya muscle, otot anda terpelihara, anda punya tendon pun terpelihara juga, jantung anda pun terpelihara juga, dan itu yang kita panggil productivity dalam kita membuat satu exercise. Kita produce perfect body composition. Kita punya body fat percentage kita akan ideal, kita punya muscle composition, bone composition, kita punya apa lagi, protein composition juga. Sebab bila kita workout, kita akan bantu badan kita untuk produce new protein juga, sebab kita ada micro rupture, right? New protein, insyaAllah badan kita dapat new muscles, new cells, dan itu akan menjadikan kita punya badan lebih sihat dan nampak insyaAllah sentiasa muda tak? So saya harapkan anda dapat belajar something ataupun hopefully many things daripada video kali ini. Saya appreciate sekiranya anda dapat tekan 3 klik button like, subscribe, bell notification button sebagai tanda sokongan anda kepada kami untuk masukkan lagi banyak lagi video yang bagus pada masa akan datang. Baik, sekian sahaja daripada saya. InsyaAllah kita akan terus produktif dalam konteks sekarang, dalam konteks gym dan exercise. Salam productivity maksima daripada saya, dan insyaAllah kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum dan jaga diri. Bye bye.